Halldór Árnason, þetta var rosalegur leikur. Já, það ekki á hverjum degi sem að vinnur leiki þrisvar í sama leiknum, þetta ótrúlegt, en mikil þraut segi okkur að klára þetta loksins lokin. Dóri, þið byrjuðu alveg rosalega flott í fyrsta leikluta og svo bara eins og þið hafið glemt ykkur í öðru leikluta og hleyftu blikkum inn þegar þið voru eiginlega konum með góða fórustu. Þeir hérna fóru yfir í svæði svona, hún var eitthvað aðeins að vefjast fyrir okkur og ég ekki að við erum búin að fara í gegnum þetta mikið í vikunni svo ég skildi ekki alveg en við unnum leikinn svo ef maður ekki hugsa það núna, það ekki hugsa það. Þú átt fína leik og settu nokkara mikilvæga þrista. Já, til þess er ég hérna, held ég, þannig að það verðum við að gera það. Þetta, þið þurftu að hafa heldur betur fyrir hlutum? Já, heldur betur. Þetta ég held ég hef aldrei áður spilað í 50 mínútur straight og maður frekar þreyttur eftir þetta og fleiri sem að lögðu sig ótrúlega fram og þetta var bara liðsigur heila allir að leggja sig fram og skila einhverju til liðsins. Var ekki sigur bara sættari fyrir viki? Sjálfsögðu, þetta alveg maður hefði nú vilja klára þetta í venjulegu leiktíma en þetta gaman svona, vissulega. Þetta ljóst áhorfendur sem að voru í bara býsna margir kvöld með það sem voru verið vitur og þeir skemmtu sér í besta. Já, frábær leikur fyrir þá og þeir voru frábæri líka. Ég sagði það mjög annars við Steina sem spilaði nú hérna í miðjum leika. Ég hefði aldrei heyrt svona mikið læti inn í húsinu síðan ég kom og bara áframhalda þessu, þá verður þetta gaman. Þóri, takk fyrir að fara í sturtu og hérna njóttu sigursins. Takk fyrir sömuleiðis. Bjarni Konráð Árnason, fyrirliði Baddi, þú ert pínulítið sveittur núna. Svektur? Sveittur? Já, það votta fyrir því. Við erum hérna spiluðum hérna leik á svona 7-8 mönnum og framlengingarnar og basically fjórðuleikluta á bara 5 mönnum. Þannig að við erum búin að taka vel á því en við fundum aldrei verið þreytu. Bjarki er búin að koma okkur í gott form þannig að við þólum þetta. Baddi, hefur áður lent í 10 framlengingu? Veistu, ég bara man það í jöglumblikinu. Ég svo mikil sjokki eitthvað, ég man það ekki sko. En þetta er örugglega rosalegasti leikur sem ég hef spilað ævinni sko. En þú ert eftir að muna lengi þrú? Já. Þessi gleymist ekkert sko. Baddi, þið byrjuðu rosalega flott, þið voru sterkir í fyrsta leikluta, létu finna fyrir ykkur náðu góður fórustu og svo gleymdu ykkur í öðru leikluta og unnu ykkur svo smá saman inn í leikinn aftur, þannig að hvað fannst þið standa upp úr leiknum? Annaði sigurinn? Varnarleikurinn að mörgu líti sko, við vorum að ná að spila mjög solid vörn á flestum tíðanbútum án þess að vera að brjóta eins og sjáum, fá að vittur í þessu leik, það var bara þegar við vorum að spila bara flotta vörn og hérna ofan að það framist að manna eins og Dóra og Óla Arons stendur klárlega upp og líka sóknarlega og hérna það er bara allt, við veist, svona leikur, það er bara allir, það þarf alla til að vinna svona leik, tíu framhendur leikur. Þetta er bara liðseild og veist, ég get haldið áfram að tel endil, veist, það er allt sem þetta er upp úr. Sko. En svo tókst ykkur að halda Steina gamla liðsfélagunum okkar, heldur betur í skefum í kvöld? Já, ég veit ekki. Hann var sann sterkur, já. Ég veit ekki hvað hann skoraði, hann var sterkur í kvöld en ekki eins og ofta áður. Nei, við náttúrulega sko lögðum upp með í byrjun leiks og búin að æfa það í alla vikuna að hérna, hvernig ætlum að díla við svona menn eins og hann sko. Og það er bara sýndist það að við komum með það sem við gerðum æfingunum, við komum með það í leikinn og vorum greinlega bara mjög vel undirbúnir í að díla við tröllegan Steina sko. Baddi, þú ert nú sveittur og búin að taka á kvöld, er þetta að sofa ekki ljúft í nótt? Heldur betur maður, ég ætti að sofa alla í nótt og alla morgudaginn og þetta var yndislegt. Baddi, njóttu sigursins og til hamingju. Takk fyrir það, áfram Þór.